Helo! Sut wyt ti heddiw? Dwi'n hapus heddiw. Dwi'n hoffi gweithio yn yr ardd. Dwi'n plannu blodau heddiw. Plannu. To plant. Plannu. Mae angen potiau, pridd a blodau. Yn gyntaf, dwi'n mynd i roi pridd yn y potyn. Un, dau, tri, pedwar, un arall dwi'n meddwl, pump. Nesa, dwi'n mynd i ddefnyddio fy mys i wneud twll mawr yn y pridd fel hyn. Nesa, dwi eisiau rhoi'r blodyn yma yn y twll. Edrychwch ar y gwreiddiau. Gwreiddiau. Roots. Gwreiddiau. Mae'r gwreiddiau yn sugno'r dŵr allan o'r pridd ac yn helpu'r blodyn i dyfu yn gryf ac yn iach. Dyma'r dail. A dyma fetalau fan hyn, petalau'r blodyn. Nesa, dwi eisiau plannu'r blodyn yn y pridd, felly dwi'n droi'r blodyn yn y twll. Fel hyn. Ac yna, dwi eisiau rhoi chydig bach mwy o bridd o gwmpas y blodyn. O gwmpas. Around. O gwmpas. Dwi am rhoi'r dŵr i'r blodyn nesa. Mae angen dŵr, pridd a haul ar blanhigion i dyfu. Planhigion, plants. Planhigion. Dwi'n hoffi blodau yn fawr iawn. Dwi eisiau rhoi dŵr i'r blodau eraill yn yr ardd hefyd. Edrychwch ar y blodau pinc yma. Maen nhw mor hardd. Mae yna flodau porffor, glas, coch, melyn, oren. Mae pob math o liwiau yn yr ardd. Dych chi'n gwybod pwy arall sy'n hoffi blodau? Trychfilod. Trychfilod, insects. Trychfilod. Beth am i chi edrych i weld os oes trychfilod yn eich ardd chi? Ww, lindysyn. Coryn neu pry copyn. Pili pala. Gwenynen. Trychfilod, coed, blodau, planhigion, rydw i wir yn hoffi bod yn yr ardd. Beth am i ni edrych o gwmpas yr ardd i weld yr holl liwiau gwahanol eto? Hwyl fawr!